Oqo na Babu Vakacabesiga, Viti FM kei Vodafone. Good morning, Yadra vinaka mai, Babu G. Yadra vinaka. A cava? Good morning, Babu G. Babu G. Tu mai vei na tabadou volitaka na scandalous subject? Yadra vinaka, yadra vinaka, Babu. Yadra vinaka, yadra vinaka. Qo dua na gauna tamata qo, Babu G, dau mai volitaki kari ke. Oi. Dua na gauna lako mai koya qai levu na tamata dau volitaki kakana. Io, io, io. Na gauna ya. Ni koya e via specialty toka o koya. Qai lako mai, kila so na taba dau cakava na toa. Io. Vasaga toa. It's very, very healthy. Io. Oh, this is for fat. Ke na gauna iko vakasaqara na toa. Iko na cava qo na skin. Io. Io. Na kulina, kulina. Na kulina kece, you take it out. Io, sa dau kauta laivi, io. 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 Io, levu na tamata dau mai volitaki toa e ke, kila ira sega ni dau kauta laivi. Se tu ga, ia. Qai dua na gauna lako mai o koya qai vaqo mai Keli Beka se Viti. Oh, Babu G, we already buy our chicken from the so and so. Keirau volia, sa volia o Sani rau Vasigalevu se Katalau. Vaqo, oh, so you people should buy from me. I come supply all the time. Vaqo baleta sa toa, toa ga, io. Vaqo no, my chicken already circumcised. Noqu toa sa skinless toa. Vacava ni ko vei tukuna tiko ni sega tiko na kulina. Na kulina. O iko qori, na vinaka mai. Dua tale na siga o koya lako mai, na oti ga na siga qori, oti after 2 weeks. Ko sa lako mai sa boliboli tale na roti. Hey, Babu G, good morning. Good morning. So what you got? I got curry tuna. I got alu bacon. Qai tukuna tale o koya, I also got boneless egg. Boneless egg, eh? Ko sa qai kila vakadua ni dua na egg e boneless. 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 Sa yawa sara ga na egg mada ga e sega kena bone. And also I sell boneless egg. A yawa sara ga, Babu G. Lasa sara ga na siga na via volitaka nona toa. Cudru sara ga o koya. But yadra vinaka tamata kece sa vakarorogo tiko na gauna qo, sa boto tiko na basi, taxi, sa lako i vuli. Io, e draki batabata toka na draki. Au mada yadra batabata sa vucesa. Io, e? Sa via dre tutu, via dro lokoloko, noda noqu dre, au sa dre ti Miss Babu tale. Kila na ira sa tangle vata kei na tutu, vata kei na lokoloko, e? Ko iko nanuma de lokoloko, qai dre vaqo sa dre ti Miss Babu. Sa dre ti Miss Babu. Io. Via tukuna o koya sa, au tale ga sa vucesa nikua. Vucesa ni koya via, kila o Pinky dau via kana roti mataka lailai. Io, vuli na roti, io. Me saga tu nona, me caka rawa tu nona ti ni sega ni lai vuli. Right, right. A via vucesa. But anyway, va. Kila sa dua na solution ni vucesa ke keirau sa veitalanoa tiko mai kina siga. Ko iko sa yadra mai, ko iko sa vucesa. Ko iko musu mai dua na tabana ni kau se baqara dia sasa. Ko iko sa mokuti iko ga vakaiko. E? Moku ga toro, moku na mumu. Yadra, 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 yadra na solution. Ouch, ouch, iko na vaya, na. Dua tani tale na veimoku via cakava tiko ko. Moku vacava qori, Mike, sega sa tukuna tiko na moku, e? Ata moku ko iko na yadra, na? Io. Au dau tukuna ga ko iko vucesa o loma ni valisi. Io. Batabata na lade ga yani. Lade, ha. But it's not healthy, na? Right, ko iko sa bia vakayadra e dua. Me sa, time sa moce tiko ko iko kaci, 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 sa sega ni yadra. Ko iko dola nomudou fridge. Sa tiko dua na small towel. Ia. Okay, toro mai dua na ice water sa tiko na fridge. Sova na towel. Sova na towel. Ia. Ice water. You soak the towel with the ice water. Right, but. Kakua loba tani na ice water. Ice water sa tiko loma ni tauwelu. Ia. Ko iko taura mai qai cega vakalailai nona itutuvi, qai biu nona dakuna. Ai? Qai biuta na tauwelu batabata i dakuna. Ia, laderika u lade. Laderika, manumanu Joni, cata wiriwiri. Ia, se dua tale, kemudou sa tiko na broom i vale, taufale. Ha? Taufale broom. Ta broom. Sa tiko vata kei na, sa tiko vata kei na handle. Right, right. That's what we call that, Babu, taufale. Ai? Taufale. Taufale. Au dau kila ga everything sasa. Ne, that's a taufale broom. Sa tiko na broom, sa ko iko sa sega ni vaka handle. Na broom sa vaka handle, sa tiko vata na kau. We call it taufale. Ai, vosa mai vei qori taufale. Taufale qori na vosa mai tokatoka. Ai? O, kito sa kito vakalele. Ko iko taura mai na sasa broom taufale. Ia. Ko iko taura na broom. Sa raica na kena handle kau sa tiko vaqo e liu. Right, vata. Ko iko cega na nona itutuvi. Nona tou levu sara ga ni yavana, nona moku. Qai moku na yavana. Qai raica ko biu na tutuvi, cici tuba. Cici tuba na vakadua balisili. Gole cava nona teveli lesu mai. Ei, le, qo na gauna qo, yadra vinaka ina na tamana kei na tinana sa yadra qo, au kila na veidredre toka vakalailai. Ni vakadreti iratou na gone i vale. Right. Ia, qo na ka sa tukuna mai Keli na tau fale, se na tau fagalala, se na cava. Na tau walailai. Tau fagalulu, tau wale matahole. Keitou da kaciva na tau walailai, na tau. Na small tau, na tau walailai. Moku kina na tau walailai, ke sega dua na cava qo. Sega tale na towel me cava, vasusuataka. Io. Tutuvi sara ga, vasusuataka, qai ubika. Right, right, kina, ya? Sega, mataqali gauna vaqo, de koto mai na visa ni draki, na vuce. Mataqali ni draki vaqo, koto mai na waiwai. Koto mai na waiwai, waiwai. Nomunomu vinaka mo katakata, e? Nomunomu vinaka mo katakata. Sa koto mai na waiwai. Ai, okay, vinaka vakalevu mai. Mataka tale, acha. Acha. Ko sa tiko na Melani, sa so na Melani vei keirau. Dua mada na talanoa, dua mada na talanoa, sa bera lako ko. Are, talanoa ma sa sega talanoa. Mada talanoa mada ko iko, au tiko. Ko sa talanoataka oti ke ko na thread, sa lako tiko, e? Ko sa mateni vaqo. Baleta au raici iko dua na tamata mamateni vaqo. Qo e dua, ke dua vei keda taucoko e tiko qo e kila itavi uni vinaka. Io. O koya dabe toka qori. Io. Io. Au tarogi koya dua na siga keirau qoroqo tiko sa vosa sara qo vei koya. Ei, Babu. Ko sa via taroga vei iko. Io. Ko iko sa fix vakacava na Mrs Babu? Because Mrs Babu, one beautiful girl, e? Io, io, io. Beautiful lady. Ko iko sa fix vakacava na Mrs Babu? Qai talanoataka o koya vei au na nona. Ko iko sa fix vakacava? Long story. Ko sa taubale tiko na gaunisala mai Taveuni ko i vei sa tiko Mrs Babu, loga niu. Sa tiko na qo na, sa tomi tiko na niu na. Io, io, io. Na kopra na gauna qo taka. Taveuni sa levu na viniu. Io, io, io. Niu. Au qai, psst. Au sega ni kila na tamana kei na tinana tale ga tiko vata kei koya. Tiko na viniu tale ga. Kila ira se bera ni lai vuli vaya era cakava na. Io, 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 io. Kila. Ma, pre, pa. Na siga va, au qai kila, raici koya, au via kaci tu, au via tarogi koya na yacana. Io. Ni kila, first time sara ga, first time to see. Vili niu tiko Mrs Babu, sega ni kila o kemudrau. O tamana, o tinana, rau tiko tale ga e loga niu. A kaci sara tiko, sa kaci o iko. Psst, psst, qai rai mai o koya. Rai mai o qai kila, va. Vei kila, kila, sa via vosa na uro. Kila vosa, really, kila o va, qo qai rai tani tale, o. Ei, lewa. Dua nona lewa ga qai rai mai, sega ni bera koya. Tara na kai Idia qo. The future is exciting. Ready? Lami ni siga.